Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byan guq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur janr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur janr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Dawqkawq nymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq garkawv jaqsawr mya. Ngaq bae nar aer caw de, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq. Aqjeq garkawv-a laer. Aqbyaqhaq nar Lortav-euq aqda oe nya. Lortav nar Aqbyaqhaq-euq aqdur nga. Aqbyaqhaq ardov, aqyuif ardov deuq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar aqnyir deuq-anr toeqmaeq-eu. Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu tsawrhaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq-anr toeqmaeq. Aqbyaqhaq Kalizaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar Kalizaq maqngeur deuq-anr toeqmaeq. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui Kalizaq deuq Miqyaer-anr maqsiq nya lar-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni Miqyaer-euq gar yamr-a. Aqdui Kalizaq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq maqgeuf lar-euq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yaerdeuv ir-a. Teumirnae, iqnan khoerjeq aqdir aernar, Aqbyaqhaq-euq mrpoeq lafsawq laer, Aqbyaqhaq-euq garkawv pan laer ghae-euq lawq. Aerlawq, heu jawr-anr aqkar jawr-anr hawma-ar lawq. Aqyawf-euq garkawv video de nar, khoerjeq irkanr paw jawr-eu deuq sardawq khanqnymr lafkhoer video khoer haw taq taq janr taq mae. Aqbyaqhaq-euq garkawv, Aqbyaqhaq-euq zirgaq dzanrgaq-ar lawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a tiqpov siq. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. Teumirnae Miqyaer-euq povka aernar-aq, yawdaef daef gar, sanqbof dzaw-ir gar, gar mr-ir gar, yar mr-ir gar, khoer-aq, Miqyaer-euq povka nga. Aqdui yawdaef daef gar, yawdaef daef gar povka maeqlar ni-aq, aqjeq yaghae nga laer aernar, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer ya kataq, kataq-eu aernar yawdaef jeq, uqcir caw-ir-eu jeq-a lawq. Teumirnae aerkhawf-aq, Miqyaer-euq zaq jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer Kalizaq mr naeq-aer duqcir ya caw-a ni, Miqyaer-euq dawq ya cuf dawr-a, Miqyaer-anr taf-eu jeq ya maqgeuf-a, Miqyaer-euq ghaq shur-awr nae ya daef-a. Aqmeq. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq laer, zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer, oeqdawq tiqdawq lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq dawqtae gha-eu taq-awr, yawqjeq yawqjanr-eu yurtaq tawq-awr nae, aqlawq Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu yawmuiq mae. Nawr Miqyaer-euq nymr lafkhoer yawmuiq-aer jawr nar, Miqyaer-euq povka yawmuiq paq-aer daefpoeq-ir nya mae. Aqlawq teumirnae heulof ghaq bif nya ardanq baelar-eu mae. Aqlawq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-eu garkawv-aq, ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer nga. Aqlawq, ardanq bae-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae, Morseq nae bof mae. Yeqsur maqdaef ni minav tiq tanr oeq yar khof-aer ghaq jav ngae nae, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 50 deuvma, aqlawq, deuvzaq nar mar-iq 1533 deuv. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mq bae mir bae bae-euq garkawv, aqlawq. Nar deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq baelar-eu garkawv. Iqnan-aq deuvma 14-anr dzawle, aqlawq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq garkawv. Ardanq bae-eu deuvma 1-aq, Miqyaer nae bae-euq garkawv, aqlawq. Deuvma 2-aq, bosav-eu garkawv. Deuvma 3-aq, Miqyaer nae bibuq-ir-eu garma laeqhmq taq-euq garkawv. Deuvma 4-aq, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav Miqyaer uqduq tanq-eu lawrnaeq-eu garkawv, aqlawq. Deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni-aq, Noraq hawr-eu lawqlawqma tsov-euq garkawv, aqlawq. Deuvma 11-aq, Baqburlawq nymrma nymr borma garkawv. Deuvma 12-aq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv. Deuvma 13-aq, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu garkawv. Hae, iqnan tiqkawv lof ya dzawr taf-eu-aq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 14, Aqbyaqhaq nae buq-ir-eu garkawv dzawqsawr ma arlawq. Aqjeq mirnae yabi buq-ir-eu la? Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-eu, aqgar nae bibuq-ir-eu, aqjeq nae bibuq-ir-eu, bibuq-ir ni yaerbof lafkhoer nae guirdeuv deuv-eu garkawv uvlanr taq baebae-euq garkawv nga arlawq. Teumirnae guirdeuv deuv-eu teu mirkhanq guirdeuv deuv jav, tiqjeuq tirjeuq guirdeuv deuv jav, tiqnymr tirnymr guirdeuv deuv jav, tiqghaq tirghaq guirdeuv deuv jav, yawqha tiqghaq-euq daefzir lafkhoer taef ghawqmya guirdeuv deuv jav-a. Arlawq, yawmuiq jeq geuf-eu la maqgeuf-eu la, yawshawr saflar sheuqghae maeqnan cantae-eu la maqngeur nar, shiqshaq maeqnan cantae-eu la laer. Teumirnae, yawdoer nae nawq-anr taqbi ghaq lar, yawmuiq nae yawdoer-anr deuv ghaq. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-euq garkawv, guirdeuv deuv garkawv mae. Aer guiqlanq yawnyir nymr tiqpov shar-eu, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, ngaq yawdaef daef-eu lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq-anr yamawr, guirdeuv deuv-eu jeq jav mir-a. Yawqghaq navluf guirdeuv deuv-eu jeq javluf mae. Teumirnae, Aqda-or, ngaq ha Lortav lof-aer pyeuf nar, Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw tsawrhaq khav-eu aqyuif ardov deuq-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr nae deuv ghaq nya mae. Ngaq ha ghaqkhav-eu tiq ghaq pyeuf nar, aqgeu ghaq ghaq taf-awr nae, naef saqdaq nae shiqshaq jir nae mirtsaq nae bideuv ghaq luf nga laer hawmawr nar khawf ni-euq cawba-ir-eu nuima anrlar nyani, ghaqler-eu guirdeuv deuv ghaq nya-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef nyani cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok. Daefmr jeq garkawv aqjox nga laer aernar, dzeurlaf-aer pov, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq maeq lawr lawq. Nar, Aqbyaqhaq nae Lortav bi tser maeq lawq. Lortav tser-aq gar tser nga aernar, khoerjeq Gormawrlav hawr-eu Sordoq-eu daega-anr arlawq, mirtsaq yawmuiq-anr ircuf yawmuiq-anr yoer gar khoergar ir ghae-aq, arlawq, Gormawrlav hawr-eu Sordoq meuq nar, mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq jir nuikhanr Miqyaer-anr maqjan-eu arlawq, gar aermawf-aq arlawq. Teumirnae, Lortav heugar mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr aqyawf nuima lafkhoer anrlawq hawr nga laer arlawq lof-aer siq nga. Lortav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, daeqkaq-eu laer aermawf-a de. Aqyawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khoer daeqkaq nga. Miqyaer jan-eu khoer daeqkaq-awr nae, arlawq nar tiqdzer dzaq nya aernar Aqbyaqhaq nae jawr mae-aq, mirtsaq-anr nuima anr-eu, mirtsaq-anr nuigaq anr-eu khoer daeqkaq-awr nae jawr lawq haw. Teumirnae yawmuiq lawq mae Aqbyaqhaq nae jawr mae-aq. Aerkhawf ni-eu Aqbyaqhaq nae maqjawr ni ir-awr nae, Gormawrlav, arlawq Sordoq meuq arlawq, shiqshaq jir nuikhanr kharmawf arlawq nae juir juir-eu khoergar nae jawr-ir-euq arlawq jawr-ir-awr nae, aqcawq lof-aer daefpyeuf-awr nae, Miqyaer-euq zaq Miqyaer jan-eu garkawv teunav nar maqsiq larni daefpyeuf taq-euq maqsiq. Nawr daeqkaq taq le-a. Miqyaer-euq tsawrhaq nae jawr-eu mirnae, shiqshaq jir nuikhanr mirtsaq-anr gaq-eu nuigaq khoer daeqkaq taq le-a. Aertov-aer nar, lafkhoer nae maqbi lavpar nar, mirtsaq-anr dov-ir ngae, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawjawf yawlafkhoer dovlar de. Hae, Lortav khoerdeuq nae jawr-ir-eu nae, nar khoerdeuq aqjox jav nga aernar, garkawv-eu kawv-aq, mirkhanq ngaq khanq meuq ngaq meuq maqngeur nar sanqpaq ngaq ghaq, arlawq aqyawfmaf sanqpaq tiq ghaq nae-euq bizuif ghaq-awr nae, arlawq myawqganq yadov nga. Dawrsiq-aer maqsiq, dawrsiq-aer taqsiq-aer sov-iq arlawq myawq taf jeq taf yadov nga. 12 khof byanni dov keuvlaf-eu taf nar, 13 khof tiq khof-aq, maqpar dov coer mya-eu laer aerlar-euq. Khoertav nar, miqyaq khof keuvlar ngae-aq, aqyawfmaf sanqpaq ngaq ghaq-eu sanqpaq oeq ghaq-anr guirdeuv yadeuv-aq, aqgeu deuq nae ghaqler-eu zaq. Sanqpaq ngaq ghaq hawr sanqpaq oeq ghaq aqgeu deuq nae ghaqler-eu zaq. Maqngeur-a. Aqdui sharnoeq ngae ngaq ghaq oeq ghaq-anr ghaqler paq ghae-eu deuq arlawq. Aerkhawf sanqpaq oeq ghaq nae sanqpaq ngaq ghaq-anr deuv ghaq-awr nae, nar, Lortav aqgeu paw jawr-eu zaq, sanqpaq ngaq ghaq paw jawr-eu, ngaq ghaq deuv ghaq lor noeq jeq ma, ngaq ghaq nae gar deuq ngaq-anr deuv ghaq nya taef-a laer, Gormawrlav hawr Sordor khoerlof meuq khawf-eu ngaq khanq-anr gar lafkhoer anr nae, bi keuv ghaq-anr nae, mr yawq bi baf geuf jir-awr, jeqzaq bi tae geuf jir-awr, aqyawf tsawrhaq jir bi yaef geuf jir nga. Nar, garkawv khoer Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar, Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq dae uiq jir-awr, tae uiq nga, kuir dov dov nya-eu 300 ghaq jawr ma. Khoerdeuq sheuq-awr nae ir mae, sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, khoer, sanqpaq ngaq ghaq maqdov ghaq nya-aer, Aqbyaqhaq tiq ghaq taef-aer dov ghaq nya-a. Daqbir Gawrliryar dov ghaq nya. Miqyaer jawr nar maqler-eu jeq maqnya. Mirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq guirzaq sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, uqcif paw aqyawf-aq taef pir-awr nae, deuq-awr nae, sheuq-awr nae ghoflar, sheuq-awr nae ghoflar nar, garpaer ghofkeuv lar ngae, or, hawr ngae sanqpaq, sanqpaq-anr dur, pirma, pirma-anr dur. Narhaq ngae-aq, heu nyiq jeq lof-aer mae jeq, pirma sanqpaq Maqlaqkirsaqdaev aer nga. Maqlaqkirsaqdaev aer jeq. Uqmawr nae aqyawf uqduq tanq-awr nae aqyawf tserbymr tiqbymr daq baebae-euq pov-eu gar mawrlar. Aqjeq mirnae aernar, Maqlaqkirsaqdaev nae aernar, Aqbyaqhaq-or, hae, kaqmur dzaq, aqgaf dzaq uir dawr, hae, heugar Sanqpaq Yeqsur-aq kaqmur tif-awr aqgaf dzaq uir khoer aqyawf-anr noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr heugar, heugar nae bae, arlawq. Khoerngae, Aqbyaqhaq hageuf-awr kaqmur dzaq aqgaf dzaq uir dawr nae tserbymr tiqbymr Aqbyaqhaq-anr, Aqbyaqhaq nae Maqlaqkirsaqdaev-anr bifnaeq nar, khoerngae tiqjawr Sawrdoq sanqpaq lar nae aerlar, Aqbyaqhaq-or, or, guiqlanq ma de, khoerjeq ngaq-euq tsawrhaq sheuqkhof naeqlaf nar nga, aerkhawf pyurshuir myawqganq mawf bif jir ma laer Aqbyaqhaq aernaeq. Ngar saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf ni, nawq-anr myawq tiqjeq maqyur. Nyiq shawr paeq nawr ngaq-anr smrmuiq bimuiq lar le laer aer-eu laer aer-awr nae, aqyawf Miqyaer-anr bae jan-awr, ngar mirtsaq-anr taf-eu jeq mae jeq mae jeq laer aer-awr nae, uqtaf, hae, heugar nae garkawv kawv nae ngaq jeq dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq laer sher. Uqshoe ngaq nae yawluf-aer jalav garkawv nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq heu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer sher. Nawr aqcawq cae gar yamawr mae-a? Pyaer gar yamawr mae-a? Tiqghaq tirghaq nuima maqsar gar yamawr mae-a? Ngeur mae de, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Uqshoe aer ma lawq. Sanqpaq ngaq ghaq khoer, sanqpaq oeq ghaq-anr huiq-awr nae, arlawq guirdeuv deuv mae. Aqjeq mirnae guirdeuv deuv la laer, Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caedzaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer duicae cae-eu jeq dovlar geuf-eu maqngeur-a lor. De, irnmr mawrlar mae. Sanqpaq oeq ghaq heu-aq, sanqpaq khoerdeuq ngaq ghaq-anr aqyawf khof aqyawf, pyur bi shaq nga, shuir bi shaq nga, myawqganq bi shaq le nga. Nar khoer ngaq ghaq nae maqdov coer mya, maqtaf coer mya, maqbif coer mya. Hae, iqnan yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq tiqjav lar lafkhoer sher, yaerbof dzawzaq bae nya lawr. Pyur pov-ir paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Pyur pov paq ma laq? Guirdeuv deuv-or, guiqlanq tiqguiq-aer Miqyaer nae deuv ghaq-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Aernar, aqkhoer jeq, aqli arsanq khawf ni arlawq, nuima lafkhoer guirdeuv deuv teu haeq teu mae. Yawqha nuikhanr geuf-eu laq? Maqngeur nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf-eu laq? Mirtsaq khoertav guirdeuv deuv jeq jav-eu teu-aq, yawqha nuikhanr geufmawf-eu mirnae. Haeq teumirnae, aqjeq mirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr la dovlar nga aernar, ardanqbae sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma de. Khoerngae, aqlaf peqlar-aq, shirnaq-eu sanqpaq geuf-awr, Aqlirov-aq, Erlaqsar-euq sanqpaq geuf-awr, Sheqdor lafkhof meur-aq, Erlaq-euq sanqpaq geuf-awr, Tirtaq-aq, Gawryiv-euq sanqpaq geufluf ngae, aqyawfmaf Sordoq-euq sanqpaq Berlaq, Gormorlav-euq sanqpaq Birshaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq Shirnaq, Zeqbor-ir-euq sanqpaq Sheqmerbeuq hawr-eu Beqlav-euq sanqpaq-anr guirdeuv-eu mae. Beqlav-aq, Zor-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq heudeuq dawqtawvluf, Sirdmq ghaqlawq-anr uiqler ler taq-euq mae. Sirdmq ghaqlawq-aq, saqdeuq-eu iqmalavshav mae. Aqyawfmaf Sheqdor lafkhof meur uvlanr-eu lafov 12 khof jawr byanlar-awr, 13 khof byanlar ngae puiq-eu mae. Haeq heu mae. Sheqdor lafkhof meur laer jeq. Uiq heughaq nga, sanqpaq oeq ghaq-anr nae uqdzan ghaq, yawkaq ghaq yawzir ghaq, sanqpaq heu oeq ghaq-anr nae sanqpaq heu ngaq ghaq-anr, heu meuq heu ngaq meuq-eu sanqpaq-anr guirdeuv deuv-a. Aqjeq ghae deuv nga aernar, haeq heu yawner heudeuq lawr, sanqpaq ner-eu deuq-aq, sanqpaq shuir-eu deuq-anr myawq ya laf naeq. Nar, heu yawshuir deuq nae, heu oeq ghaq nae sanqpaq heu ngaq ghaq-anr lavdzaq ngaq lawr lawq. Lavdzaq khoer 12 khof, 12 teu-aq, nanqmyaq teu-aq, dzoeqdzaq-eu nanqmyaq, sawr ma nae yaerbof lafkhoer dzoeqdzaq-eu sanqmyaq, nanqmyaq. Teumirnae, ghaqkhaer 12 ghaq, Yaqkov zaqyo 12 ghaq, tsawrhaq 12 jeuq teumirnae 12 teu-aq, dzoeqdzaq. Nar, 13 teu-aq, haeq heugar aqcawq larkir navbeu, aqlawq larkir nar guiqlanq, guiqlanq huiq-eu nanqmyaq laer sawr taq-aer gar nae, guiqlanq maqhuiq-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Teumirnae, aerma yawjeq majeq โรงแรม laf laer hawr jav ngae, มีชั้น 12 และชั้นต่อไปคือ 13 nga 14 laer mawf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nanqmyaq 13 teu-aq, huiq-awr muir-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Aqlawq aqjeq mirnae, aqjeq mirnae, sanqpaq oeq ghaq sanqpaq ngaq ghaq-anr lavdzaq, sanqpaq ngaq ghaq sanqpaq oeq ghaq-anr huiq-awr muir-eu teumirnae, haeq maqdaq coer lar maqor coer lar nae, aerma guirdeuv deuv, haeq heu-aq, saqdeuq-eu iqmalavshav laer jeq. Heu-aq shir-euq iqmalavshav aermawf mae. Haeq ngar nyiq pov byanni irmr-aq, khoerdui saqdeuq khoer taf gar nae-aq jeq. Saqdeuq taf arnavni taf nga aernar, ircuf khoer lawr, หนึ่งในสามเป็นเกลือ smq bymr bymr gar nae tiqbymr-aq saqdeuq taef nga. Teumirnae, shir-euq iqmalavshav, aqjeq mirnae shir iqmalavshav laer kur laer siqnya ma, yawdaef jeq maqma. Aqjeq mirnae maqma. Saqdeuq ardzaeq taf mirnae-awq, ghawqlar nya. Teumirnae saqdeuq ardzaeq maqya dzaqtaf ma de. Cawqmawf-awr deuq saqdeuq ardzaeq dzaqtaf-aer. Nar, shir-euq iqmalavshav khoer-aq, nawr daef deuv-eu ircuf-eu gar uqsaef-aer gar maqguv-awq ghaq, irdiq maqdiq nya gar maqguv-awq ghaq, khoergar ir-anr taf nar laer gar yuf-eu nar laer bular. Saqdeuq yawtaf mirnae-awq, ความเข้มข้นสูง teumirnae nar, aerma khoerjeq maqnar nar aqjeq nar nar taflar-eu laer, aqlawq teumirnae, ทะเลตาย khoergar nga. Teumirnae garkawv heukawv-aq, dawqmawq dawqbyaer garkawv maqngeur nar jeq, marmarni pyeuflar, aqmyan pyeuflar, aqdui aqyir pyeuflar, aqgar pyeuflar, yawqgar Irsaqleqlav mirkhanq-anr ทะเลตาย-eu ganqkaq-anr teugar pyeuflar. Aqlawq teumirnae, haeq guirdeuv deuv-aq, jav nga, aqjeq mirnae jav nga aernar, tiqghaq tirghaq nuikhanr geuf-eu mirnae, aqgeu ghae ma. 14 khof byanlar ngae, Sheqdor lafkhof meur hawr-eu aqyawf-euq paw pyawq-eu sanqpaq deuq oeka-awr, Aqshar teqlov Kaqnaiq meuq-anr jawr-eu Leqpaq-ir tsawrjeuq hawr-eu Haqma meuq-anr jawr-eu Zuqzuq tsawrjeuq, Shaqbeq Kirlirtav meuq-anr daega-anr jawr-eu Ermiq tsawrjeuq-anr keuvle-awr, Seqir gawqjawq doeni jawr-eu Horli tsawrjeuq-anr keuvle-awr, bawrtsanq bawrdanr-eu dawqpae jav-eu Erpaqlaq meuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf narkhan paw par ghoflar-awr, Kaqdeqshav laer khawf kur-eu Ermirshaqpar meuq-anr ir-awr, Aqmaqler tsawrhaq-euq mirkhanq khanqlan ni-anr hawr-eu Haqzeqzor Taqmar meuq-anr jav-eu Aqmawrlir tsawrhaq-anr keuvle-euq mae. Heugar aqyawf dawq aqyawf hu dawqtsuif jav mirnae khawf aryamq maqjav mirnae yawkawr ir ma. Aqkawr jeq yawkawr kirkawr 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 laer deuv-anr tae-euq garkawv aer laf-awq. Arlawq, tsawrhaq ghawqmyani jawr-awr tiqgar nae nar tiqgar, tiqghaq nae nar tiqghaq, nawr jir deuv le, ngar jir deuv le, nawr ngaq deuv, ngar ngaq deuv laer tiqghaq tiqghaq deuv garkawv ghaq teulof deuv jav mae. Awqshoe jawr-eu ardanqbae jav jav laer maqshir. Arlawq, nar taf deuv zaq-iq. Khoernar, Sorduq-euq sanqpaq, Gawrmawrlav-euq sanqpaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq, Zeqgawr-ir-euq sanqpaq hawr-eu Zor-a laer khawf kur-eu Beqlav-euq sanqpaq, Sirdmq ghaqlawq-anr dovle-euq mae. Aqyawfmaf heudeuq naeq-aer guirdeuv laer laeqhmq taq-eu mae. Erlaq-euq sanqpaq Sheqdorlaqoq meur, Gawr-ir-euq sanqpaq Tirdaq, Shirnaq-euq sanqpaq Aqlaqpeqlar, Ersaq-euq sanqpaq Aqliroq mae. Heu-aq, sanqpaq oeq ghaq ler-awr, sanqpaq ngaq ghaq-anr guirdeuv deuv laer ghae-euq. Or, nuideuq khawf deuq ma, nar sanqpaq haeq-eu oeq ghaq sanqpaq heu ngaq ghaq-anr keuvle mae. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq heu ngaq ghaq yawqjawr yawq 12 khof byanni aqyawf pyur bif bif jawr-eu, arlawq, Sheqdorlaqoq meur laer par-aer jeq. Ghaq sheuq-awr nae, arlawq, yawqjawr yawq bif bif jawr-eu ma, aqjeq-eu maqbif le nawr laer aer dovle ma, arlawq, khaeq-eu ghaq-eu jeq jav, arlawq. Teumirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer tiqpov par-aer jeq. Aqkuiq kawf cae cae gar yamawr mae. Aqkuiq khar kawf cae cae gar arkaq pir ler ma. Ngar aqkuiq mawrpaw pyawq le de, nawr aqkuiq mawrpaw pyawq laer aqkuiq naeq-aer kawf cae cae ler ma. Heulof maqjanr-eu lof-aer aqkuiq khar kawf cae cae, yaciv khar tov cae cae, mawrner khar tanq cae cae, aqjox khar tanq cae cae gar taqle. Hae, dzeurlaf mae tser khof lafkhoer arlawq sheur dae sheur-eu guiqlanq arlawq, ciqnymr navnav kavlar paq pyeuf-ir-a le. Aqma ghaq sheur dae paw jawr, aqda paw sheur deuq-anr paw jawr, zaq sheur deuq paw jawr, aqda aqma sheur dae paw jawr nae nymr kavlar paq. Nawr taf mae laf? Teunav nar taf mae laf? Teunav nar maqtaf-eu jeq-aq, aqcawq guirdeuv khar deuv gar maqya urler-a. Hae, dawqdaq deuvma 20 khof deuvzaq 17 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, yawqha-anr tiqjeq maqtaf-eu gar, aqcawq tsawrpyaer pyaer-eu gar urler-eu tsawrhaq, aqkuiq-euq lafbaq-anr tsuvtaeq-ir-eu gar dur-eu mae. Tsuvtaeq-ir paq-eu ma. Arlawq, aqkuiq kawf cae cae gar lafbaq-anr taqghoe-ir nawq par kawq lar. Arlawq, hae teumirnae aqcawq-anr khar cae-eu gar maqya cae caw-a laer jeq. Aqcawq khar cae-eu gar maqya cae caw-a. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 1 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu cae tsaf-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-eu la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar luf-eu maqngeur-a lor. Ngeur mae. Arlawq, geufmawf-eu yawqha nuikhanr geufmawf-eu baqdanae guirdeuv deuv jeq jav. Teumirnae jawrlawr jawrlawr jav-eu mae de. Nar nawr nae deuv paq-aer maqghae gar deuv luf le la? Deuv luf-aer maq, deuv paq-aer maqghae gar taqdeuv. Aqjeq mirnae nar guirdeuv deuv teu-aq yamawr mae de. Teumirnae yamawr dzawrgeur nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqbyaqhaq nae Lortaf-anr bibuq-ir garkawv tafler-awr nae, nyiq jeq tiqjeq dzawrgeur jeq jeq nga laer nar, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr pawr. Tiqpov par-aer ma de. Maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr pawr laer jeq. Yawf-aer ya aer nar, nawq-anr taf-eu jeq, nawq-euq saflar-anr taf-eu jeq, nawr sanqbof dzaw gar taf-eu jeq, nawr gar mr-eu gar taf-eu jeq, nawr yamr-eu jeq-anr tafler nar, nawr maqlaejae-aer, nawr maqdeuv-aer, nawr taqjaer dov taqyan paw, nawr yadeuv-eu jeq yawmuiq paq-aer deuv-awq. Arlawq khoerjeq, uqshoe sanqpaq oeq ghaq, khoer sanqpaq ngaq ghaq-anr keuvle-euq khoer-aq, aqbyaq ghaq-anr maqtaf. Khoer-aq yawqpaw yawqkhawf deuv deuv jawr yawqjawr navluf maqshir tiqzir aqbyaq laer guirdeuv deuv gar yamawr. Aerlaw hawrkhawf ni, haeq guirdeuv deuv khoer aqjeq aqjeq laer, Lortav-anr jir-euq nyaef ghae-a jer, Lortav jir nyaef ghae-a jer, aqyawf myawf bi deuv uiq jir-a jer laer yagaq mae-a. Ardanqbae ngae-aq maqtaf. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq taflar-euq, aqyawf-euq naqbawr-anr gaqlar ngae-aq, nymr pov-aq, yadeuv guirdeuv pyeuflar nya. Yawqha jir yadeuv, yawqha-euq aqdur beu, aqyawf-euq aqnyir-euq aqli pyeuf-eu mirnae, arlawq, aqyawf maqyaer kawrni deuv-ir-euq mae, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 10 nae, khoerngae Sirduq ghaqnawq-anr Sirnav yawtawr-euq duqkhanq ghawqmyani jav-eu mae. Awq, navmaq ngaq-eu arlawq. Sawrduq-euq sanqpaq hawr-eu Gawrmawrlav-euq sanqpaq caev-eu mae, maqdeuv laf nya. Caev-euq tsawrhaq tiqdeuq nav duqkhanq-anr gar-anr dzerlar-euq deuq-aq, gawqjawq paw caevdav lef-awr caevdzeur-euq mae. Aqdir aernar, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv-aq deuq, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv maqbaw ni, yawqha-euq duqkhanq-anr yawqha gar-anr nya-eu, narmaq gar-anr-eu deuq-aq, gawqjawq paw caevdzeur naeq maqdeuv ghaq nya mirnae. Teumirnae, bideuv ghaq-awr binyaef-eu deuq binyaef aerkhawf, maqdeuv ghaq nya mirnae caev-awr, caevdzeur laer caev-aq, duqkhanq-anr gar-anr-eu deuq khawf jawr, gawqjawq-anr caevdov dzeur-eu deuq khawf jawr. Tsertif, khoerngae, sanqpaq khoer oeq ghaq nae Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-euq lafkhoer kharjav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Sawrdoq meuq-anr jawrluf-eu Aqbyaq-euq aqnyir-euq zaqyo Lortav-anr khawf nyaef-awr, Lortav-euq pyurshuir myawqganq khawf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Yawbae-aq maqtaf-eu lawr. Sanqpaq oeq ghaq hawr ngaq ghaq yawkaq deuv cae cae-eu-aq, aerkhawf nymr pov-aq maqtaf-eu maqngeur-aer pyeuflar, maqtaf-eu maqngeur-aer aernar, taflar shawq. Aerlawq, Aqbyaqhaq-euq aqdur, Aqbyaqhaq-euq aqnyir-euq aqli Lortav jir deuv ghaq-awr nyaef-awr nae ir-eu mirnae, mirtsaq khoertav guirdeuv deuv aqdui-anr maqtaf-eu tser jeq yar jeq javluf-a de. Aerlawr hawrkhawf iqnan Aqkaqzaq myaqni naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr binyaef-awr nae caev-a. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq Lortav-anr bideuv ghaq-awr binyaef ghae-euq lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr nae binyaef byov taq-euq tsawrhaq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf tur-awr nae, aqdui-anr maqtaf-eu maqngeur mirnae, aqdui-anr taf-eu mirnae, aqduimaf tur-awr nae yadeuv-ir mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq aqjeq-a. Khoerngae, caevdzeur-euq tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, Aqbyaq, Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq jawrgar garkawv khoer tsafgaq lar-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Aqbyaq Aqmawrliv tsawrhaq-euq Maqleq-euq arbawr pawrma deuq-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Maqleq, Ershaqkuq hawr-eu aqneur-aq, maernmr pyeuf-eu mae. Aqha smq maernmr-aq, Aqbyaq naeq-aer cawqghoer taq-euq mae. Hae, aqdui aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf ngae, aqcawq naeq-aer yadzaq yacanr ler nya le. Aqdui khar ghae nya-eu lof-aer yajanr tsaq. Aqdui-euq buqsaer bawrlor, awqpawtawv aqyuif aqtsu yawhuiq yawmanr deuq naeq-aer yajanr tsaq, yatsaq ler nya, yadaef tsaq. Hae, teumirnae Aqbyaqhaq jir aqcawq hawcae daef-eu khoer, aqcawq jan-eu lof-aer nmr maqjan. aqcawq uqduq tanq lof-aer maqtanq-a. Aerlawq hawrkhawf ni tsaqler nya gar tiqjav gar aqyawf tsaqler-eu deuvzaq tser oeq. Aqbyaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-awr guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daq meuq-anr keuvni taekeuv naeq-euq mae. Hae, Lortav de, aqcawq nae binyaef ghae-a. Nar garkawv teu Aqbyaqhaq jawrgar naqbawr gaq keuvlar-euq. Aerkhawf, naqbawr gaq keuvlar-eu taef-aer maqngeur-eu, Aqbyaqhaq-euq nuima Lortav-anr gaq-eu laer mawrlar-eu mae. Aqmeq. Aqjox mawrlar nga aernar, naqbawr yagaq-eu nar laer, Aqbyaqhaq sarsuq nymrjawr nae-eu laer-aer-eu maqgeu mr-a. Sawrdoq meuq dawqpae taq-ir, gawrmawr lar-awr taqjawr-ir laer aer maqgawr ni-euq mirtsaq-anr gaq-awr mirnae aerdawq maqgaq lar mirnae bideuv-awq mae gawr noeq-eu, aerdawq maqgaq lar mirnae yawshaq, yawshaq mr-a-lof, yawmawr mr-a, yawmawr mr-a, mr-a. Aqbyaqhaq Lortav bideuv biyaef ghae-eu gar, Lortav, Lortav yadaq khaq-ir nga laer shaqdaef shaqnar-awr nar, ghawqmya ghaq, Lar-eu mirkhanq-anr, Vietnam mirkhanq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu aqkaqzaq deuq-anr ghawqshaq yagaq ma-aer, jawr-eu khoerbo, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur nga-iq, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur nga-iq, Aqbyaqhaq nga-iq. Aqbyaqhaq naqbawr gaqlar-euq nae, aqyawf-euq nuima khoer, aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu nuima khoer mirnae, maqjawr tiq coer-a, shaqdaef shaqnar-awr nae, turlar-awr nae, aqyawf guirdeuv deuv-ir. Uqshoe aertaq khoer Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq dzawgeuf ardanqbae jaq jaq laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq jeq tiqjeq jaq laer, maqya deuv guirdeuv-anr taqdeuv. Aerkhawf, yadeuv guirdeuv-aq taqyanr paw, Aqbyaqhaq maqyanr paw-aq. Aer-eu, aqjeq nga, aqjeq bar-aq, aqtser taq-iq arlawq. Iqnan maqhaeq nar Aqbyaqhaq gar-aq, ardanqbae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 14 tiqkawv lof deuvma tiqjeq smr. Aqbyaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-awr, guirdeuv deuvdzaw taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmeuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Ngaq-anr tmqcar noeqmawr lar-awr nae, heudawq noeqmawr lar nya. ไทยนี่รักสงบ แต่ไม่กล้า gar keuv taef nar, ไทยนี่รักสงบ aernar, aqjeq-aq, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Aerkhawf, aqcawq khar deuv gar maqdeuv-ir, yawsar sar-aer yawmuiq muiq-aer daef mawf nya laer, แต่ถึงรบไม่กล้า aernar, aerkhawf yadeuv nar maqguv-ir. Tiqghaq yadeuv lar, ngaq-euq tsawrhaq taqcoeq jir-a laer aer mawf-a. Nar, Aqbyaqhaq jirtu dawq ngar noeq-aq, Aqbyaqhaq jirtu car car caw-euq jeq maqle-awr lawq. เรานี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า laer car car caw-euq jeq maqle-awr lawq. Haeq heu aqdui Kalizaq-eu cardawq yabi pyeuf-a de. เราต้องรักสงบสันติภาพ Aqdui yawtsaq yawdawr jeq-eu tsaqler dzoerler-eu jeq-anr maqcae-eu sarsaq-aer jawrgar nuikhanr yashir-a. Aerlaw hawrkhawf, maqdeuv-aer maqghae nya, yawqha-euq tsawrhaq-anr deuv dzaqlar ngae laer nar, maqbi deuv dzaq. Taiq mirkhanq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq taef-aer maqngeur, Lav mirkhanq-anr jawr-eu, Laqbuiq mirkhanq-anr jawr-eu, Yaernav mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq khawf deuv khawf laf-ir-e. Teumirnae guirdeuv yadeuv mae. Haeq Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqjeq laer dzawgeuf-a laer, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqya paw. เพราะว่า ชีวิตคือการต่อสู้ Daefzir guirdeuv maqdeuv-aer daefnya mae-a. Yadeuv mae de. Nawr guirdeuv maqdeuv-aer, guirdeuv deuv ni mr-awq, mr-awq. Taq pyaeq juq, pyaeq juq lar nar, pyaeq ka, pyaeq ka lar nar, pyaeq dzaeq-a. Taq pyaeq dzae, maqpyaeq dzae ni-aq, taq pyaeq ka, maqpyaeq ka ni-aq, taq pyaeq juq, maqpyaeq juq ni-aq, mr-awq. De, uqshawq paw ya pyur-eu, nawr yamr-eu jeq, sheuqjov ya jov-eu teu, maqjov mawf-eu pov baw maqnga, maqjov mirnae daef laf maqnga. Yawqha khaqmae maqdeuv ghaq mirnae, ircuf yur-awq, yuf yamq yur-awq, tmr yamq tmr-awq, dzaq yamq dzaq-awq, aryamq deuv ghaq. Dae-eu mae, aqdui ชีวิตคือการต่อสู้เอาชนะกับความอ่อนแอ de teumirnae yadeuv mae. Hae khoerjeq Aqbyaqhaq aqyawf guirdeuv deuv-ir ngae aqjeq nga, nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq tsawrhaq aernar, daefpov daefpar-euq tsawrhaq, nuima taf-eu tsawrhaq, shiq taf-eu tsawrhaq, aqdui gar jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taf lar-euq. Aqmeq. Tsawrhaq-euq shiq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taf lar-euq nar, guirmaf tiq maf-anr taf-eu ma. Haenar Aqbyaqhaq guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq deuq sheuq-ir mae. Aqduimaf guirdeuv nya-eu tsawrhaq yapyeuf-a de, saflar paw guirdeuv deuv lawr. Saflar paw guirdeuv guirdeuv lar-or laer tiqghaq nav narhaq lar nar, guiqlanq shar-eu pur-awq, guiqlanq shar-eu. Miqyaer jaceuq-awq, yaerbof gui-awq, sarkir kamq-awq, haeq teu mae guirdeuv deuv. Aqmeq. Teumirnae yawqghaq Kalizaq yawqghaq navluf guirdeuv deuv dzaw-awq. Guiqlanq shar dzaw, Miqyaer jaceuq dzaw, sarkir kamq dzaw, Miqyaer-anr bifkhof daqkhof-eu teu khawf guirdeuv deuv jeq pyeuf mae le. Hae, nawr maqbif maqdaq nar, nawr guiqlanq saflar paw guirdeuv maqdeuv nya-eu, Miqyaer-euq dawqpae yaerbof gui-awq. Teumirnae guiqlanq saflar paw guirdeuv yadeuv dzaw. Aqyawf guirzaq 318 ghaq, arlawq maeqbawq nuima mawr nae dov-ir-euq. Haer, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya gar, Aqbyaqhaq guirzaq teu myav ghaq taef-aer deuv ghaq nya mae. Miqyaer Girdof laer jeq, Girdof laer kur ghaq aqyawf guirdeuv yadeuv mirnae, 700 ghaq 3000 ghaq kurlof ghaq, Miqyaer nae aernaeq-a, ardzaeq myaq dzeur ma. Guv-eu deuq bi ghov-ir-awq, nuima maqkeuv deuq bi ghov-ir-awq aer ngae, 700 ghaq 3000 ghaq khoer arsaq saqlar ngae, 300 ghaq taef-aer aqcawq-euq guirzaq arsaer arsaer ghaq-anr nae, arkhaq arkhaq ghaq-anr nae deuv-eu. Hae, Miqyaer-aq guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq aer jeq, guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Bi ghaqler-eu Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ghoe ngae ghaqler-a ma. Aqmeq. Aqbyaqhaq naqbawr nae hawr-eu nuima nae gaq-eu, naqbawr nae garkawv yagaq-eu taef-aer maqgaq ni, aqyawf-euq nuima gaq-eu nuima anrlar. Ghawqmya ghaq naqbawr nae yagaq-awr yasiq nya gar taef bijir-a. Naqbawr nae gaq-eu gar taef-aer taqsaq, nuima nuigaq anrlar-awr nae tiqjeqpaq mr dov le. Taeq-ir-euq mae laer taq, arlawq, ya taeq-ir-eu mae, povkhof laf-ir-eu, deuvkhof laf-ir-eu, cawba-ir-eu, bibuq-ir-eu laer cawba naeq-ir-eu. Nymq-mr maqngeur nar aqmyan, nawr maqngeur nar aqsurghaq, nawr mae teumirnae aqmyan nymq aqdui bae-awr nae guiqlanq shar bif-awr daq, iqmawr-awq, tsawrhaq khaerdov ghae-awq, tiqghaq navnav mirtsaq navluf yagaq-ir dawq, aqdui aqkaqzaq naeq-aer saqlaq nae bideuv ghaq taq-eu, bijaev geuf taq-eu, aqdui aqkaqzaq lortav-anr ya taeq khof nar-a. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, aqmur heumur-anr maqghaq lar nya. Aqdui paeqzaq larghov maqngeur de. Ngar, arhuba noeqhmq paw-iq, aqdui paeq-eu larghov jawrgar yaeq saqdaq lar-awr nae, larghov maqbi daeq paf lar laer maqngeur nga. Aqsurghaq larkhof nga. Naef sanqpaq larkhof aerkhawf nga. Shiqbuir lanma larkhof aerkhawf nga. Aqdui-euq tsawrhaq nyaef-anr taq-awr nae kur gaq taq-eu teumirnae aerkhawf-aq, aqdui garjawr nae kur-aer jawr maqngeur, lof-aer jawr maqngeur. Aqyawfmaf-euq nymr-anr ya ir nga. Aqyawfmaf-euq nymr khoer lofpir taq khoer yadaer tav-aer nga. Yatanq bae yatanq tav-aer nae yabi buq-ir nga, yacawba naeq-ir nga. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr oe nar, yadeuv guirdeuv teu deuvkhaq nya mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq siq. Mirnae aqdui-euq aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv-eu jeq jav ma. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir binyaef pyeuf ngae mirnae, bideuv khaq mirnae, sarsuq ni maqjawr-a. Aqyawf nuima caertaq tmq-a, shaqdaef shaqnar-a, maqgeuf nya nga, maqgeuf nya nga, deuvkhof laf-ir le, sheuqkhof laf-ir le, cawba laf-ir le. Teu durni, aqdui aqkaq Kalizaq-eu nuima lafkhoer shaqdaef shaqnar anrlar-awr, nuima caertaq bi tanqlar-awr nae, ngar tiqjeq paq ya janr nga. Ngaq-euq aqyuif aqnyir naef saqdaq-eu aqlaf nae bibuq-ir ni, shiqbuir lanma nae bibuq-ir ni, mirtsaq-anr nae bibuq-ir ni, ya cawba naeqlaf-ir nga. Teumirnae, aqdui aqyuif aqnyir aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-a laer aer ma lawr. Naef saqdaq nae binyaef taq-awr nae, lortav lof-aer, guv-aer shaqshaq-aer jawrluf gar aqdui ir-awr nae yadeuv khof laf-ir nga. Deuvma 14 deuvzaq 14. Aqbyaq Lortav-anr aqcawq nae binyaef ghae-eu garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-euq lafkhoer daefle-eu guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmeuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoerngae mir uqcif paw aqyawf hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq naeq-aer armur bi pav-awr, aqyawfmaf-anr deuvler-euq mae. Khoernar, Daqmaqsaer meuq-eu arcar paw pyawq-anr jav-eu Horbaq meuq-anr keuvni taekeuv-euq mae. Khoermirnae, aqyawf bi yurgeuf-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurkhof jir laf-euq mae. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav hawr-eu, Lortav-euq pyurshuir myawqganq yurkhof laf-awr, binyaef ghae-eu zaqmiq aqbur deuq hawr-eu tsawrhaq deuq khawf sheuqkhof laf jir-euq mae. Teumirnae, arlawq aqbyaq aqyawf-euq tsawrhaq kuirlaf sheuq-awr nae guirdeuv deuvler-euq mae. Nar, aqyawf jawr nae jeq irkeuv ngae maqjawr-a. Maqjawr-eu mirnae irkanr ghofler ma laer aer-eu-a. Tov-aer-a, ma, aqyawf cantae ler nga. De, haeq heu mae. Nawr Miqyaer gar mr-ir-eu yawqgar mr-eu maqjawr nar laer nae ciqpyawr nae ghofle nar maqgeuf nya. Ya-ir-aq, yanaeq-ir-aq, yanaeq pov-ir-aq, yadeuv-ir-aq, yacan tae-ir-aq, haeq cantae-ir-eu aer-eu khoer-aq, irpov irlav lav ngaeq pov ngaeq lav lav maeq pov maeq lav lav-eu garkawv aermawf-eu mae. Aqmeq. Jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae janlar-eu mae laer Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 taq. Nawr guiqlanq dawqmaeq-ir nga. Jan laer nar maqjan, jan maqjan, jan, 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 jan ma, jan, jan ma, jan, jan ma, jan, jan ma. Maeqbae bae-ir ngae-aq maqjan, maqgeuf laer nar, aerkhawf ni arlawr lof-aer maeq nar maqjan-eu jeq yamawr bir-awr nae, jan-eu jeq arlawr lof-aer maeq nar. Aqmeq. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq tiqgar saer tiqgar tae tae tae-awr nae, aqyawf deuv ghaq-awr nae, haeq aqyawf guirdeuv deuv-eu gar dzawgeuf par ghae jeq anr ghaq-eu, haeq iqnan lar mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, arlawq lafkhoer mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr, aqdui aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv-a. Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu, Aqbyaqhaq uqcif tawle-eu, aermawf-aq, yanyan-aer aermawf nga, yanyan-aer, yaerbof saerlu-aer maqganr maqyan-aer maqngeur, maqganr maqyan maqngeur laer-eu. Yanyan-aer ya-ir-a. Yasiq tsawrganr ya zmq-a. Nar-aq, aqyawf hawr-eu aqyawf kuirlaf, Aqbyaqhaq aqyawf kuirlaf nae nawmaf dawr khof laf-ir-awq laer nae khaer nae ir maeq bi ir maeq-a. Aqyawf jir ir maeq, aqyawf-anr dawr jir ir maeq. Teumirnae, nawmaf deuq ir-awq de, saqlaq deuq ir-awq de laer tov-aer nae geuf nya mae laq? Tov nar aqbyaq maqngeur geuf nya. Aqjeq-a lar ngar maqaer. Aqbyaq aqyawf keuvlaf nae ni, arlawq, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, armur bi paq. Ngar heu jeq janr nar, ngar heu jeq janr nar, myawq mr yar ngae tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr bi paq-awr nae, teumirnae aerkhawf-aq, sharnoeq sharsawr-awr, laeqhmq-awr, bawqtawv tov-awr, aqjox janr paq nga, aqsurghaq nae bi janr paq nga, aqmyanni janr paq nga, aqgeu ghaq janr nar khoerjeq, khoerjeq janr nar khoerjeq, heu ghaq janr nar, iqnan aqdui paeqzaq gar Miqyaer jaceuq-eu tiqtiv sar tiqtiv artiv gurlar-euq gar yamawr ma. Teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu gar siqghae-eu deuq yawqghaq navluf khawf lafkhoer tiqpov taef naeq ma arlawq de. Armur bi paq-awr nae, khoerghaq heujeq nyaef, heughaq heujeq paq, khoerghaq heujeq janr, heughaq heujeq haw laer armur ya bi paq. Deuq-ir bi paq taq-awr nae sar smq ni jawr nae geuf nya mae laq? Mrdov laf, mrdov laf, arlawq aqyawfmaf deuq-ir nar, deuq-ir taef maqghaq ni, lekeuv ngae-aq maqjawr nae maqghov-ir. Aerkhawf taeler-euq mae, yalaejae mae, artiv gurlar ni, tiqpov sar tiqpov, tiqpov sar tiqpov, khoertaef maqngeur. Aqyawfmaf heulof-aer deuq-ir nae tiqjawr aqjeq-a laer, tsawrhaq-anr bibuq-ir, Lortav miqzaq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq, khoertaef maqngeur. Lortav-euq myawq ganq, Lortav taef maqngeur. Lortav-anr taekhof le laer taekhof-aq, khoerkhanq khanqlan-eu tsawrhaq bi deuv geuf bi deuv za bi geuf byov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr taekhof laf le. Haeq ngar aer nar, nawr tiq ghaq taq-anr mawr-awr nae, tiq ghaq-anr cawba naeq ngae khoer, khoerghaq-euq baqdanae tser ghaq-anr guiqlanq pyeuf-a. Nawr aqsurghaq gharduq guiqlanq shar caw luf le. Aqsurghaq gharduq guiqlanq saflar par guirdeuv deuv luf le. Aqsurghaq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq luf le. Aqsurghaq-anr sarkir kamq naeq luf le. Haeq, nawr janr-eu khoer, khoerghaq janrlar ngae tiqjawr, khoerghaq janrlar nar, aqyawf-euq cawqlawq jawrlawr jawr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf ni guiqlanq za-eu mae. Teumirnae, haeq, dawqtaf deuvma 24 deuvzaq 11 tiqkawv lof gui ma tiq smr. Shirduq-anr bi tsanr ghae duq-eu tsawrhaq-anr gheudov-awr bisaef-eu laer, gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheu-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq aqgeu mae. Shirduq-anr bi tsanr ghae duq-eu aqyawfmaf gheudov, aqyawfmaf shirduq-anr irluf mirnae gaqcoq gaqcoq-aer Maqngeur nar, nawr jir khoerghaq pyeuf le laf, noeqpov noeqpar-awr nae, nawr pyeuf-ir taef maqngeur, aqcawq-anr cawba nya lar. Aqmeq. Hae, aqdui guiqlanq saflar paw guirdeuv aqjox deuv nya aernar, guiqlanq shar bif-anr taq-awq. Iqmanr hawq, de, lar mirkhanq, myavnav mirkhanq, laqbuq mirkhanq, aer-eu gar maqle nya nar, maq mirkhanq-anr taef khawf le-awq. De, aqgar le pae-awr nae Miqyaer maqjan tsawrhaq maqngeur nar, maq mirkhanq maqle laer nar, Kalizaq maqgeuf lar-eu tsawrhaq jawr nae laf mawf dawq mae. Aer-eu gar ir-awq. Aer khoerkhawf ni iqmanr hawq-awr nae guiqlanq shar naeq-ir-awq, cawqcawq naeq-ir-awq. Maqngeur nar, aqcawq-anr khaerdov-aer ghaq bif-awr nae, laf-aq pyur lafzaq zaq-anr naeq-awr nae, nar noeqtmq ma tiqnan keuvlar ngae-aq, mirtsaq naqliq dovlar ni, mirtsaq naqliq laer aer nga, aqcawq maqaer lawr nya deuq, mirtsaq naqliq laer, mirtsaq naqliq laer sher. Sanqpaq Yeqsur zafkale-aer aryaq keuvlar-iq nae, hae, iqnan muiq-eu arnan Yeqsur hageuf arnan nae, guiqlanq dawq-ir. Hae, khoerjeq yawshawq hawr-eu shaq-a le, lar mirkhanq-anr nae guiqlanq dawq yagaq-awr nae khoerjeq aer ma, guiqlanq dawq yagaq-awr nae Kalizaq uiqlar-awr nae, 10 dawq dzaeqni-eu, 10 ghaq dzaeqni jawr-a jeq aerkhawf ni-eu, bi taedov gar keuvlar nar, heudeuq-aq aqyawfmaf aqjeq keuvle teurle khawf, Yeqsur-anr maqbyaer dzae laer mirnae bi taedov. Teumirnae aqyawfmaf gharduq guirdeuv yadeuv nga. Haeqgar nae meursur deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr. Nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui aqpoeq heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Ghawqshaq gaqnya taf Miqyaer-or, naeq lar mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq nawr jawr paw ghoflar-eu heudeuq-anr, naef saqdaq lavtsoeq luf-eu mae. Naef saqdaq aqyawfmaf-anr deuvghaq-awr nae aqyawfmaf zaqkhav bigeuf, aqyawfmaf-euq daefzir lavcawv-eu laer, aqyawfmaf-anr maqbi saqmuiq nyani lavtsoeq luf-eu gar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, naef saqdaq-or, nawq lavpaer-awq, nawq lavcawv kawr-awq, heudeuq bibuq-ir lawq. Or Aqda Miqyaer-or, nawq-euq baoq bi oe-awr nae, tsawrhaq maqngeur-a, tsawrhaq maqngeur lavtsoeq luf-eu deuq-anr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq-awr nae, naef saqdaq-euq jaqmyawf maqya dawvler ni, Miqyaer-anr guv-eu jeq joershuir le-awr nae, ghawqshaq gaq-eu nuima bimr lar-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr bi haq geuflar lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De guiqlanq ya shar caw ma arlawq. Khoerjeq garkawv maeqnaeq laer dur-eu gar ngaeq ghae le-eu laer khawf, aryamq maqnya de. Teumirnae guiqlanq shar caw naeq arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae laer sher. Dzawgeuf dzeurlaf-euq aer ma. Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-euq garkawv dzawgeuf dzeurlaf-euq smr jeq aqjeq jeq-a laer, tiq, maqsher tiqzir guirdeuv deuv-eu gar yamawr-eu mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv gar taqyan paw. Smr, aqyuif aqnyir bibuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq. Oe, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. De, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya-eu sanqpaq oeq ghaq-anr, aqjox-aer Aqbyaqhaq aqyawf guirzaq deuq myav taef-aer deuv ghaq nya. Aqbyaqhaq aqyawf-euq yawnya nae, aqyawf-euq guirmaf deuq nae deuv ghaq maqngeur-a. Aqjeq baqdanae deuv ghaq nya laf aernar, Miqyaer-euq baqdanae deuv ghaq nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr noeqngae maqjanr nya laer noeq-eu teu-aq, ngeur-eu tsaqdur. Aerkhawf, nawr taef-aer maqghaqler nya khawf, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-eu gar, nawr Miqyaer ghoe nar ghaqler nya mae. Lafkhoer Pawrluv lof-aer nya-awq. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Tiqkawv lof-aer gar tiqjeq zmr. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Ngeur mae teumirnae Miqyaer bi ghaqler nya mae. Ngar ghaqler ngae nuima taqhuiq. Yawshaef khanqsaer khoer Miqyaer tafnaeq-awq. Yaciv nyiq mawr, yapoer nyiq mawr, tov ciq ciq maqjav-awr, tov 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 nar, or, tov ghaq ma laer nuima huiq mawr-aq, aqcawq nae bi tov ghaq, tov ghaq-eu khoermawr-aq, nuima huiqlar-awr nae, ngaq nae tov ghaq ma de laer nymr khaqboeq khoertav zawq davle-awr nae, tov ghaq ma de, kawqteuv ler jeq laer kur nae, khaqdzer zawqghae laf gar zaqler-awr, khaqdzer nae nawq-eu lawr tov ghaq laer baf-awr nae, bafdzaq-awr nae, Hello. Teumirnae nawr yawmuiq jeq mrdov nya, yawmuiq jeq zaluf nar, nuima taqhuiq-a. Khaqdzer zawluf-a, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr bafdzaq-eu laer yaciv yapoer khoermawr. Aerkhawf, ardanqbae nae nuima huiq-eu khawf arsaq saqlar ngae maqghaqler-eu mirnae, nuinanq nuiyu anr-eu khoermawr-aq, yahuiq-ir-aq, khaqdzer nae maqya bi bafdzaq. Nuinanq nuiyu anrlar maqghaqler-eu jeq javle laf. Par ghaqler law-awr khawf nuima taqhuiq ghaqler-euq nar, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae laer tiqpov paq-aer sheq. Ardanqbae deuvma 14 deuvzaq 17, Aqbyaq Sheqdorlaf uqmov hawr-eu sanqpaq nuideuq-anr guirdeuv ghaq-awr uqlar-euq nar, Sordoq-eu sanqpaq, sanqpaq-euq ghaqlawq laer khawf kur-eu Shaeqbeuq ghaqlawq-anr oe-awr, aqyawf-anr dzoerlef mae. Khoerngae, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma Saqlaeq meuq-eu sanqpaq Maeqlaqkir Saqdaev khawf, kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir yur-awr ha-euq mae. Teumirnae, Sheqdor lafov meur ghaq sanqpaq yawdoer ghaq deuv-a. Aerkhawf Aqbyaqhaq nae deuv-a mae. Nar aerkhawf Gawrmawrlav-anr Sawrdoq-eu sanqpaq beu maqbi deuv ghaq nya caev caev dzeur mae. Caev dzeur-eu mirnae Aqbyaqhaq nae deuv ghaq mae jer laer yagaq ngae, aqyawf-anr dzoerle mae. Khoer dzoerle ngae tiqjawr haeq heugar sanqpaq khawf pyeuf-eu, pirma khawf pyeuf-eu, gawrdoer doe-eu Miqyaer-euq pirma, Saqlaeq peuq-eu sanqpaq, Meqlaqkirsaqdaev aer jeq. Saqlaeq aernar nuisar laer aermawf nga arlawq. Nuisar-euq sanqpaq, teu-aq Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq peuq mae arlawq. Ok, tsergeuf-eu, aqyawf Aqbyaq-anr dawq ngaeqghae-awr aer-eu, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu gawrdoer doe-eu Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bifluf-ur. Gawrdoer doe-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nawq-anr muir-eu tsawrhaq, nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq laf-euq mae. Yawnuiq le ya aernar, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerdeuq-anr maqbi ghaqler ni, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerngae, Aqbyaq dawqtawvluf luf-eu lafkhoer nae tserbymr tiqbymr Meqlaqkirsaqdaev-anr bifdaef-eu mae. Teumirnae, siqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq-euq yawbymr yawnya nae maqngeur-eu, gawrdoer doe-eu Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae. Khoergar Aqbyaqhaq noeqmawr nae guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, hae, aqyawf kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir hageuf-eu mae. Aerkhawf-aq, aqdui iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq khoer hageuf-eu ghaq heu nar, Miqyaer-anr aqjeq gaq laer tserbymr tiqbymr pyeuf mae. Teu-aq, Miqyaer-euq nae aer-eu mae yawmuiq jeq-aq laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae laer taqngaer laer taq-aer-eu. Hae, Aqbyaqhaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, tserbymr tiqbymr bikhof naeq, tserbymr tiqbymr guiqlanq bikhof naeq-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu khoer mawrlar-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-eu mawrlar-eu mae. Aqyawf yaqkhaer yaqgar maqya taq, yarkhaq dargar maqya taq. Aqyawf zaqluf dawrluf muiqlar sanrlar bawle zale guiqlanq za duidui-eu mae. Mr-eu jeq maqdov ya yawcawv maqbaw, ka-eu jeq bawle zale-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf jawr jawrduq khawf jawrduq duidui-eu jawrduq duidui-eu, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv khoer-aq, yawciq lawr-awr nga. Aqyawf Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bikhof-eu mirnae, nar teumirnae, tserbymr tiqbymr bikhof-eu tiqghaq navnav aer-aq, zanrdawq khofdawq-eu jav-eu mirnae maqya janr laer-a. Zanrdawq khofdawq janr-eu laer maqya janr. Zanrdawq khofdawq nar maqjanr khawf maqjanr-aer ya janr. Aerkhawf, Kalizaq janr-eu-aq, tserbymr tiqbymr taef-aer maqngeur-eu, dawqtawvluf nawq-euq mawrdo dawqtawvluf Miqyaer-anr naeq laer par aernaeq taq-eu siq. Aqmeq. Aerkhawf kharcif-eu maeq heugar nae bae-awr nae Miqyaer-anr gaq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae deuq mae. Aqmeq. Nawr myavnuiv muiq-eu teude Miqyaer jaceuq-eu ma laq? Aqda Miqyaer baqdanae, nawq-euq aqkuir aqlaf, nawq-euq naqbawr muiq-eu, nawr jawrsar dov, nawq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu taef mae. Aqmeq. Teumirnae yawmuiq yawqjeq navluf-eu gharduq yawqha-eu ghaq yawqha yawnya baqdanae laer nuima maqya huiq-a. Miqyaer guiqlanq yadaef maqya. Arsaq saq-eu jeq dzawgeuf jeq ir ma. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir laer sher. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Sordoq-eu sanqpaq nae myawqganq bifnaeq gar maqhageuf-a. Nymq-mr aqpar nar aqjeq Aqbyaqhaq, baq ir jir tmr-awr ir ngae lof-aer maqmr-aq, ir jir tmr ir ngae-aq, aqjeq jawr-aq laer. Aqcawq miqzaq baqdanae aqcir jeqzaq maqsiq-ar lawr, jeqzaq kharngeur jeqzaq aerkhawf heutur-aq, aqyawf maqgeuf-a de. Sanqpaq aernaeq, mrmyawq byaq yurgeuf cir-awq. Nawq nae deuv laf mrmyawq deuq dawq jawrkhof jir-awq, tsawrhaq deuq bi ghoflar nar. Aerkhawf Aqbyaqhaq aqjeq laer aernaeq nga laer hawma de. Aqjeq mirnae aernar, khoerdeuq deuq aqjeq mirnae javlar nga laer, maeqjeq jir-eu baqda mirnae mae. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 1 tiqkawv lof deuvma 1 3, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caetsaf-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar luf-eu maqngeur lor. Ngar mae, yawqha nuikhanr, yawqha geufmawf-eu, yawqha maeqjeq jir-eu jeq jav-eu mirnae cae-eu jeq hawr guirdeuv deuv-eu jeq jav-a laq. Teumirnae aqjox-aer guirdeuv deuv deuv yabi cuiv-ir la, yabi dov-ir la aernar, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr, aqcawq-anr maeqjir maqjir-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu arlawq. Ok. Ardanqbae deuvma 14 deuvzaq 21 khoerngae, Sordoq-eu sanqpaq Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr ngaq-euq tsawrhaq bisheuq khof naeqlaf-awr, pyurshuir myawqganq-aq, nawr yurgeuf jir-awq. Arlawq, Sordoq-eu sanqpaq tsawrhaq aqshuq khawf bi ghoflar nar, pyurshuir myawqganq khoer, sanqpaq khoer oeq ghaq nae deuv-eu nar, nawq nae yurgeuf lar taq yurgeuf jir-awq. Khoerngae Aqbyaqhaq Sordoq sanqpaq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngar ngaq-euq aqlaf bafdir-awr, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu, gor duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu ma. Ngaq nae Aqbyaqhaq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq ma laer nawr maqya aer paq-aer, nawq-euq myawq laer aernar, saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf ngar maqyur. Zaqkhav deuq nae dzaq-euq hawr-eu, ngaq nae ir-euq aqneur Ersaqkoq hawr-eu Maqleq-eu-anr of-eu shaqbymr deuq-aq, aqyawfmaf yurgeuf luf, aqyawf-euq cawq deuq jir aqyawf-anr cawq bar ir-eu khoerdeuq lanma dzaqdzaq ni mirnae-aq, aerkhawf ngaq bawrdo lanma-aq, aqjeq laer saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf maqyur. Aqyawf gar mrlar mae. Aqbyaqhaq aqdir aqmar Miqyaer janr-awr, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjir maqjir-eu nga. Aqbyaqhaq teumirnae aqyawf-euq daefzir-aq, guirdeuv maqdeuv luf-a, guirdeuv deuv laer maqpov luf-a, aqcawq-euq mrmyawq yurgeuf zageuf ni-euq aqyawf maqjanr luf-a laer mawrlar mae. Teumirnae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taeqjir. Arlawq, teumirnae Zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer aertaq-eu nar, Miqyaer nuigaq taqbi jawr, pavmawr mawrkawr taqtaev uqduq taqtanq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu taq-aer nuigaq jawr nmr nae nga noeqtaq. Arlawq, yawzeu baw laer aernar haer teu nga, Miqyaer jan-eu, Miqyaer gaq-eu nar, nyiq pav tiq pav nga laer mir tsawrhaq-anr taf aqma aqda-anr yawzeu baw, tsawrhaq-anr taqsaef, aqcawq myawq, aqcawq-anr taqmawf taqmur, aqcawq myawq taqkhoe, maqtsaq-eu tsawrhaq taqgeuf, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjir taeqjir. Teumirnae Miqyaer-anr taf nar, Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer gaq-awq. Tsawrhaq-anr taf-eu nar, tsawrhaq-anr maeqjir taqjir, tsawrhaq-anr gaq-awq laer Sanqpaq Yeqsur Zanrdawq khofdawq 10 dawq-eu nyiq dawq taef lar pyeuf-a de. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 40 keuvni tiqkawv lof tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, zanrdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur mae. Teumirnae, Miqyaer-anr gaq-awr tsawrhaq-anr gaq, Miqyaer-anr jan-awr tsawrhaq-anr maeqjir taqjir, arlawq, tsawrhaq-anr nuikhanr maqshaer taqghae laer aermawf-eu mae. Teumirnae, guirdeuv yadeuv mae. Aqduimaf khawf, arlawq, aerkhawf aqdui shiqshaq tiqlof tsawrhaq-anr yadeuv nga. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-awr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir dawqtawv-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq-euq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq, hawr-eu mq-anr Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui khawf ghaqkhav-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yadeuv mae. Teumirnae aqdui dzawgeuf jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, maqsher tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqya paw. Nawq-anr taf-eu guirdeuv deuv gar taqya paw. Guiqlanq saflar paw taf-eu aqdui aqkaqzaq gharduq guirdeuv deuv smr jeq tiqjeq lawr. Aqdui aqnyir yapuq ir ni guirdeuv deuv ir-awq. Hawsiq. Guirdeuv deuv ir ni uqshoe aer-eu khoerjeq mirtsaq naqliq dovlar ni laejae-eu dawqtsuif ngaq taef aer sheq. Guiqlanq shar, bif-awr damq, iqmanr-awr, tsawrhaq khaerdov ghae, ir-awr mirtsaq naqliq geuf ir. Haeq teu mae, aqyuif aqnyir yapuq ir ni guirdeuv deuv oe tiqjeq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Aqmeq. Yawmuiq yawqjeq navluf teu nawr zavtaq-euq, nawr zav-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae de. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjuir taqjuir. Miqyaer-anr gan-awr aqcawq-anr khawf gaq guiqlanq shar. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, haeq ngaq iqnan Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir ni guirdeuv deuv ir-euq lof-aer, aqyawf-euq aqdur deuv khof laf ir-euq lof-aer, ngaq ha-eu daefzir lafkhoer khawf guirdeuv deuv-eu jeq jav mae. Aqda-awr, ngaq ha bidzawq geuf-awr nae guirdeuv bideuv nya naeqlaf. Guirdeuv deuv-aq maqshir tiqzir tiqjawq jav gar yamawr. Aerkhawf, ngaq ha maqtav-eu jeq-anr maqya deuv ni aryamq maqbi smq ni, yadeuv gar maqya maqyanr hawr ni, yawqha-euq aqyuif aqnyir-euq garkawv naqbawr nae yagaq-eu taef maqngeur, nuima nae gaq-awr nae, aqyuif aqnyir yabuq ir ni deuv ir ni cawba nya. Ngaq ha deuv ir ngae nawq-anr ghoe nae deuv ir nar khaqler ni deuv khof nya mae. Khoerngae tiqjawr ngaq ha-eu ghaq ngaq ha yawnyaf baqda nae maqngeur, nawq nae bi ghaqler naeqlaf-eu gar nawq-anr bi jaceuq nya naeqlaf. Or, Aqda-awr, dzawgeuf paq ghae-eu maqdzan tiqjeq-aq, guirdeuv deuv-eu jeq caer dzaq-eu jeq maqya deuv larni, Miqyaer-anr gar-awr aqcawq-anr gaq, nawq-anr jan-awr aqcawq-anr bae jeuq jeur-eu nuima maqya ni cawba naeqlaf. Aqyawf-anr aqyawf nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf deuv ghaq